Opinberir lífeyrissjóðir verða að hætta að lofa lífeyrisgreiðslum sem eru hærri en svo að eignir þeirra standi undir þeim. Þetta segir háskólakennari í hagfræði. 500 milljarða halli á lífeyrissjóðunum sé áhyggjuefni. Lektor við hagfræðideild Háskóla Íslands segir mikilvægt að opinberir lífeyrissjóðir hætti að lofa lífeyrisgreiðslum sem séu ekki í samræmi við eignastöðu þeirra. Líkt og hjá almennum sjóðum verði að skerða greiðslur ef eignir rýrna. Ef öllum lífeyrissjóðum var í loka nú og engar frekari greiðslur bærust til þeirra, myndi þá vanta 533 milljarða króna til að geta greitt þann lífeyri sem þeirra var skuldbundið sig til í framtíðinni. Já, þetta er ágefni, þetta er að eiginlega sko mestu leiti þarna opinberir sjóðir sem eru menn að halla, að miklu leiti sögulegu vandi. Í eldra kerfi hafi verið gefin réttindi án þess að skapaðar væru eignir á móti. Vandinn aukist svo við það að fólk lifir lengur en áður og því hafi það tímabil sem fólk þiggur lífeyri lengst. Almennir sjóðir lækka greiðslu til lífeyrisþega ef eignir rýrna. Það gerir opinberir sjóðir ekki, í raun eru lífeyrisréttindi opinberir sjóða í raun einu lífeyrisréttindi sem eru raunverulega verðtryggð. Það sem koma engar hann skerðingar á móti. Við þetta bætist að vaxtastigið hafi lækkað á síðustu áratugum og því gangi verra að ávöxta eignir opinberir sjóðana þannig að samræmi sé milli eignastöðu þeirra og loforðum lífeyrisgreiðslur. Til þess að bæta úr þurfi að hækka eftirlaun aldurinn og framlögin í sjóðuna og jafnframt að breyta uppgjörs aðferðum opinberu sjóðana. Að það sé bara miðað við þannig að eignir dugi fyrir réttindum og það getur aldrei orðið svona misræmi og setja ekki að lofa réttindum sem eru án samræmis við eignirnar. Þá þurfi líka að taka á fortíðar vandanum. Menn verða bara að velta fyrir sig áætlun hvernig við ætla að standa skil á þessum halla. Og þetta eru réttindi sem var lofað á sinni tíma til fólks og þetta er einhverjur, mun segja, 400-500 milljarður. En það er mjög mikilvægt sko að þessi kostnað komi raunverulega fram á fjárlögum. Þannig að það sé ekki verið að fela.